هذا خطير، سيارته ما شاء الله حاطها هنا ويبيع لك قهوة. Hello, how are you brother? الحمد لله. Brother, you espresso? Yeah, but good espresso? Very good. Very good. أنا أحب الإسبريسو. القهوة إذا على أصولها أحبها والله. Thank you brother. Thank you. والله هذه جابها، ريحتها، لا ريحتها ريحة. هذه القهوة اللي ما تخليني بعدين أنام، هذه اللي بتصحصحني تصحيح، تصحصحني من غير تصحيح، ما أدري إيش جاب التصحيح. Brother very good ما شاء الله. والله very good. Are you from here? From KL? Yeah. No, I'm from Terengganu. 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 It's East Coast. It's close from here? Yes. Yeah. And do you like it here? KL? I work in KL, but I don't live in KL. Okay. I live over in Sepang. Yeah, Sepang. Yeah. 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 الراجل ما شاء الله قاعد يعطيني مكان ممتاز في لنكاوي، يقول لي بحيرة بين الجبلين، فالحين قاعد يدور على مكانها عشان أروح أنا إن شاء الله. قهوتها ما شاء الله يعني رهيبة، مسوي له تجارة خاصة كذا، جايب الشاحنة حقتها هنا يبيع قهوة بس. Here you go. This is the name of the place. Can I make a photo of it? I have never even been to Langkawi. Really? Yeah. I only know about this place because my friend Was there. was there. From over here where you can rent life jacket and everything.